Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban pendapat droe Nabi ya tentang ulama berpolitik? Alhamdulillah, lôn juga berpolitik. Ilôn cit rencana rayeuk jipo. Nyoe ka kupeugah berarti kana pertanyaan nyoe ka sigoe kujaweueb. Lôn insya Allah Taala, meunyo hana halangan sapeue geubri lé Allah, nyoe teungoh kuteumiki-teumiki begitu dah. Teungoh kuteumiki-teumiki rencana keuneuk jok keusimpulan. Ha, nyoe kubeudôh na peue keuneuk beutina. Nyoe meunyoe kungieng hana meusaoh, 2024 lusa. Lusa 2024 kan? Ha, lôn kuék keu gubernur iboh. Mang kupeuna ék keunan biah, mang peurusaha awak kah lôn ék. Nanggroe demokrasi. Mang nyang teukeudi na ék droe biah, saoh seumeubeuet lah. Kok seumeubeuet na kantô gubernur? Nyang hantom ék buet beucan tu. Ang kubi keureuja. Leubak lôn takian tambah. Ka nyoe beutôi ya biya na peugah. Nyoe teungoh kutimang-timang, pokok ék kubée. Meunyo hana meu'oh saoh ku ék. Nyan teuh kungieng sagoe jih hana beres, sagoe jih hana beres, ni yatim sagoe jih hana soe peureumeun, ureueng gasien sagoe jih hana soe peureumeun, nyan ku ék. Mak ék meunang na biya. Keu meunang ilôn hana kupiké. Meunyo meunang, alhamdulillah. Meunyo talu cit, nyan teuh ata kaleh takubah. Ilôn kon tingan ku talu, nyang ye ku meunang. Nyoe meunyo bi ku ék, bi meunang. Meunyo meunang, ho kujak. Nyoe nyang pikiran ku. Hai pohon jak biar duek jinék kantô gubernur, nyang keutrok keunan pu kububuet. Nyoe keu ketua pemuda nyang pernah Krueng Seumayam. Ha, nyoe awak droe ketua pemuda Krueng Seumayam, nyoe baliho lôn ka kacetak, ka tanggong jaweueb. Nampan na baliho ku nyang sikrek kubeudôh sayang kuang nyang baliho. Nyoe baliho nyoe ka kubah ilée, ha, nomor awak kah na bak Teungku Hasabi, meunyo ceudeh kuék kutelepon treuk. Ha, kacok baliho nyan ka lahat inan bak pintoe uroe seumeujid, ka tuléh calon gubernur Aceh. Ka seulamat baliho sikrek ya. Ha, nyan kan nyang politik. Kan nyoe nyang kubé buet abi ya. Ék jeuet teuma ulama-ulama nyoe politik, pakon han jeuet gom politik, Bu. Pakon han jeuet. Mai nyan politik nyan kan buet hana gét. Berarti awak politik-politik nyan awak hana gét mandum. Nyang ka tapeutimang-peutimang lé geutanyoe lé nyan, berarti tapeutimang ata hana gét. Ka meunan Nabi nyan awak politik nyan sibuet brok inan nyan kantô nyan ka kantô jén. Berarti awak duek-duek lam kantô nyan jén mandum. Bék lah neukheun keu gob jén. Nyang piléh jén nyan pih droeneuh. Nyan suudzan, han jeuet tapeugah gob jén. Uroe nyoe mak, meunyoe tanyoe peureulée perubahan, sama dengan lé geutanyoe harus dengan jalur nyoe. Lôn tiep malam kupeugah haba su-su ku kabaré, deungon aneuk mata ku kalhok. Nyan teuh kujak kaum bapo-bapo, meunyoe tiga nyan payah kuikat droe, meunyoe hana ku payah pakai drajé. Leumoh teuh. Pada menjaga-jaga malam, ho neujak biar tiep malam nyoe keu nyoe buet ku ilok. Kumat ni kupeugah haba uroe-uroe malam, putra na perubahan lé tapeugah. Kekuatan sifat teken. Ngon teukenan jih keukuatan nyoe. Meunyoe peugah haba mandum na peugah, tapi tindakan hana tacok, peugah hana wabena. Paléng-paléng teungku nyang ceuramah, lôn yue jak keunoe yue ceuramah, berarti nan ata lôn peugah nyoe tausiah. Nyang nan tausiah wasiat, nyang nan wasiat boleh didengar, boleh tidak. Nyang peujak lé peugah soe? Nyang gura, ureueng geupeugah teungku hana politik. Awak nyang politik nyan nyang meudoa bak teungku. Amé teuneujok peuteujoh droe. Jak peugah bak teungku, teungku neumeudoa meunang, neupeugah bak aneuk minyong, nyang meudoa beutôi suara bék malée até. Nyi taék geutanyoe hanjeuet, nyi ji jeuet. Nyang keujeuet droe ku kan heran ku, kèe kok trép ka ipeungeut igoe beudé. Kan ipeungeut, memang ngeut droe teuh. Karena ngeut meuipeungeut sabe-sabe. Rayeuk teungku. Teungku nyoe rayeuk tugaih geuh. Ubé raya buet keu teungku. Kiban jak peugah teungku hana geutanyoe saoh. I teungku, na neutudôk raya tugaih teungku, pakat tamah aneuk Adam lam donya nyoe, nyan teungku jok keusimpulan. Nam phom? Nyan nam phom, neuiem keudeh, hana kupeutang, ramé that manyong. Na sidroe aneuk muda, iji neuk meunikah. Ka geutanyong-tanyong lé ma lé yah, pajan ka meunikah hai kah agam. Hom bui lé. Oh, ka eu kapreh maté lôn. Kayak ngieng dara-dara barô ju keudeh beurang-beurang kapat. Beurangkari jih asai ureueng. Nyang bèk kayak meukawen ngon maop, han teutoho intat. Keu lé bui beudôh aneuk muda nyan iwé keunoe iwé keudeh kai rumpok dara barô. Iwoe rumoh ipeugah nyoe sang kana ma. Pat gampông eh? Di gampông jih. Pat ka teumé? Oh, bak kuawi-wi nang kuat teuka kubeue ureueng po jih na. Ka jeuet nyan mat. Tang teuka nyang ka jeuet. Ka lheueh ka tanyong phon nan ni. Na kutanyong bunoe bak ureueng sagoe nyan geupeugah jih nan. Oh, meunyo ka nan nan, ciak tanyong bak teungku lé. Na cocok dua ka. Ciwak ka lam bintang-bintang deh. Kai beudôh jih, jak bak teungku. Teungku nyoe ilôn ka na dara barô. Nyoe nan lôn, nyoe nan jih. Ci neungieng teungku na paih bintang. Nyoe lawét nyoe ku han paih bintang dudoe. Meubuleuen dan ku bintang. Preh-preh teungoh beungoh mata uroe itu biyeu. Insya Allah. Ha, ka lheueh geungieng bintang itu teungku geukali meunoe, geukali meudeh, geucie meunoe, geucie meudeh, geucok sama dengan. Nyan berdasarkan pedoman lam kitab. Ka beureh, nyoe gét bintang dua gét. Ha, nyoe itu bit angka dua. Kiban dua, telaga di bawah bukit. Peue makna nunggu, mereka kerja han deuh ke. Ka beureh. Ka jadeh. Nyang kan ka jadeh, tuwoe rumoh ipeugah. Hai mak geupeugah teungku ka jeuet. Meunyo ka jeuet ka peugah bak teungku, kayok eu ju. I teungku nyoe lheueh ngieng bintang jak lom nyan. Ka beudôh geuh nyan cok saka kaya lakée aneuk dara gob. Lheueh lakée aneuk dara ka beureh. Dudoe ka peugah pajan peunikah. Kaya tanyong bak teungku peue buleuen. Peue tanggai. Teungku nyan lom. Malah habéh tugaih nyan. Kok pra, kok pra hék tajak keu teungku. Lheueh tabi peundapat, idebat lom. Ka lheueh jak mé tanda ka beureh, ka meujan tanggai nikah, ka meujan tanggai nikah, ka buleuen, ka meudup buleuen göt. Nyan teuk peunikah treuk, ka meudup buleuen, ka meudup tanggai. Meunyo ka meudup, óh watée ka jadeh, ibeudôh awaknyan ka ijak bak teungku lom. Teungku, nyoe ka trok watée nyang neupeugah ureueng nyan. Mangat pakriban? Nak peunikah lôn. Kon lheueh bui teungku nyan cok kupiah jak lom. Jak peunikah jih. Lheueh peunikah, ya intat linto jih. Lheueh intat linto jih, hana treb keumudian raseuki geubri lé Allah Taala, ka lahé aneuk jih. Meunyo abu han jeuet irazan, mangka payah geuazan geuh nyan lom. Kok roh ikamat bak punyueng aneuk miet treuk. Ka geuazan geuh nyan. Uroe keutujôh, ka geujak sie akikah aneuk, aneuk manyak ban lahé nyoe. Cukôp, buet teungku lom. Óh lheueh nyan sie kaméng keu khanduri akikah, buet teungku lom. Hana treb keumudian ka ijak sikula SD aneuk manyak nyan ka peusunat. Até peusunat teungku lom peusijuek. Teungku nyoe mantong panyang umu ka peusijuek lom. Nyan lheueh geupeusijuek hana treb keumudian ka raya awak tapeusunat nyoe, jih ka irumpok lakoe, ka irumpok dara barô lom. Irumpok dara barô, ibeudôh aneuk manyak nyang geupeusunat jameun lé geuh nyan, nyang yah jih jameun, gobnyan jak ngieng mai. Uroe nyoe, ijih ka na aneuk ih, aneuk jih ka lheueh peusunat, ka rayeuk ih, ka jeuet peukawen, ibeudôh aneuk nyang taneuk peukawen nyoe. Iya tanyong bintang bak teungku bunoe lom. Sabab teungku nyoe mantong panyang umu. Paih bintang ka lheueh geungieng keu yah jameun. Meunyo gobnyan ngieng paih. Yak ngieng treuk bintang. Bintang peue? Tho kah? Lôn teungku. Aneuk abang nyang gak ngieng bintang bak droeneuh jameun. Oh, hai meutuwah, ka rayeuk ka goe geupeugah. Ka geungieng bintang jih, ka peunikah jih. Dudoe lheueh peunikah ka jak intat linto jih. Hana treb lheueh intat linto jih, ka lahé cucoe awak jameun. Lahé cucoe, hana irumpok ngieng cucoe, ka meuninggai Abu Syik. Meuninggai awak nyang bintang jeuem bunoe nyang meurumpok dara barô bak jak eu-eu kubeue keunan. Ka meuninggai. Até meuninggai, beurita jih meuninggai bak teungku lom. Beudôh teungku jak seumanoe manyét. Boh kapan, seumbahyang, trok bak intat lam kubu. Lheueh intat lam kubu, peuduek lam kubu, geupula bak lawah, i teungku nyoe mantong panyang umu geuh. Nyang keuneuk peugah jih po, buet teungku dari jaga ureueng bunoe sampai trok mé bak kubu, teungku roh, pakon bak pemilu teungku hana roh. Ci jaweueb nyan. Bék ilée tapeugah nyan buet trok bak ureuëng meuninggai teungku geutanggong jaweueb. Jak peugah teuh lé awak nyoe teungku hana geutanggong-tanggong. Mumak jih ureuëng nyan teungku nyan seumayang manyét. Artinya, cobalah berpikir positif. Meunyoe teungku nyang geuturi agama uroe nyoe han geutem peulaku nyang gét, gobnyan berdiam diri, bak soe geuneuk peugah masalah nyan? Ka hék geupeugah-peugah, hana perubahan, karena hana teukenan. Tapi han mungken ureuëng teungku geujak zalim. Na ureuëng peugah, "Pane nyan, meunyoe trok keunan gobnyan, gobnyan jeuet keu taun." Nyan awak peugah nyan pih cukup parah lom daripada taun bak peugah nyan. Pakai teungoh peugah gob taun. Uroe nyoe kan masalah mubah ngon hana, siapa lebih banyak. Hai mak meutuwah keunoe ngieng. Nyoe kupeuleumah contoh. Nyan keunan seupôt. U likot nyan seupôt. Dan nyoe bak taduek nyoe peungeuh. Pakon peungeuh? Na lampu nyang ék peutalo seupôt. Keudeh pakon mantong seupôt? Karena raya that seupôt han sép peungeuh. Meunyoe peureulée ngat peungeuh mantong nyan, tarek lampu beujai peungeuh peue han. Ié laôt, ié saboh batée, ié saboh cawan, tajak plé lam ié laôt. Nyan ié nyan han, ié dit nyoe hai ipeutabeuet ié laôt. Tacok ié laôt saboh cawan, tajak plé lam kulah meuseujid. Nyan pih ié saboh cawan ié laôt, hai masin kulah masjid. Pakon, siapa yang lebih dominan? Meunyoe ramé gét, gét. Meunyoe ramé hana gét, hana gét. Nyoe uroe nyoe tanyoe, taneuk peugét, peue taneuk peuhana gét? Jawaban bak tanyoe masyarakat. Ka beureh.